przeciwieństwo, jakby co. Okej, okay, siostra? Nie, przyjaciółka. Okej, okay, okej. Okay. Ja przyciągam zawsze takie wariatki. Mariolcia, musisz mieć coś pożyczonego. Wymalowana. No. Zwykle. Gwiazda. A dziewczynki to nasze córeczki? Moje, no. Znaczy nasze, tak? Tak. Ja już od piątej pracuję i tak się nie wyrobiłam. No, to w porządku, miły pracuj. Dobra, jak zawsze. Znaczy, ja widzę, że on ślubu nie brał, nie? A jak to się wyłącza? No, tam się wstydzę. No. Palce tak głęboko? A żeś zepsuła? Nie! Je... Było już zepsute! Nie nagartuję, zostaw poleć. Jak tam, stres? Za bardzo. A co? Ty? Stresujesz się? Czy? Co? Pierwszym tańcem najbardziej, ale to chyba nie zaskoczę. Ile się przygotowaliście? Troszkę strzelić. Czasowo rozłożone, czy to było długo, ale po drodze ta ilość tych prób to już znacznie mniejsza. Zresztą ile byśmy nie ćwiczyli tutaj tak z moim kijem w tyłku, to wiesz. Dawaj próbkę, dawaj próbkę. Radość znajduję w pańskich przykazaniach. Ania, moja gwiazdka śliczna, będzie niosła w lądzki. Super dziewczyna. Czekaj, bo zaczepiłam się. Oła! Straciła głos na drugi dzień, w ogóle taką chrypę miała, że... Super, super jest to wspominać. Zagadała towarzystwo. I tak do dziś. Później długo nie miałyśmy kontaktu i później ja zadzwoniłam do Marioli i mówię: Mariola, muszę ci coś powiedzieć. Pamiętasz, no Mariola, muszę ci coś powiedzieć. Jesteś w ciąży. Nie, mam już syna 3-miesięcznego. Prosecco to dobre wino? Nie. Ale musi się udawać, no dobra. To jest szampan Prosecco. Tak, z kuchni są mocno. Ja mam, co tak, to już się kuchni. Ja nie umiem tak. No właśnie, panasz. No właśnie, to są właśnie moje przeciwieństwa. No i znasz mi, dobrze? Nie można zrzeknąć. Serio? No oczywiście, szukam kogoś, kto mi to zrobi i to na dnia. Naprawdę, bo niedługo już będzie za późno, ja mam tak, to jest tragedia. Ja nie myślałam nigdy, że ja, ale to jest też genetycznie uwarunkowane. Ja się dużo uśmiecham, mimika twarzy, widzisz, ty się mało uśmiechasz. Tak, widać mi cały czas, nie masz czoła, nie masz czoła. Nie. Ale widzisz, ja o ciebie zadbałam i teraz ty nie masz zmarszczek, a ja mam, bo mnie nikt nie zadbał. Już to dramat. Ja się zobaczę, patrzcie na siebie, no. Zobacz, co ona tam naprawdę. Nie, patrz, proszę cię. Ja mam wrażenie teraz, ja mam takie fazy teraz, zobaczcie, że mam wrażenie, że jak ktoś ze mną rozmawia face to face, to patrzy na moje te czoło. To jest już, dlatego Ania, są rozwiązania, są botoksy, więc dlaczego ja mam sobie nie ułatwić życia? Tylko szukam, każdy mnie chce napaść, jak nie wiem, a to jeszcze się zmarszczy bardziej i pogłębi. Thank you.
8 by 8. Auto. Co? Fajne? No. Jak zakładacie dom. I wiemy, że jak człowiek próbuje zbudować solidny dom, żeby tak trwał i był przez wiele lat, no to trzeba najpierw dać taki solidny fundament, dobrze się wkopać, użyć dobrej jakości materiałów. I mam nadzieję, że właśnie wasza miłość taka będzie, taka jaką słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, która jest łaskawa, cierpliwa, która nie unosi się pychą, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą, wszystko znosi, wszystko wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. I życzę wam tego, aby wasza miłość, ten dom, który zaczynacie budować, tak tutaj, przed tym ołtarzem dzisiaj, otoczeni naszą modlitwą, naszą serdecznością, przetrwa i będzie wspaniały i będzie nie tylko waszą radością, ale też radością waszych bliskich i tych, których spotkacie na waszej drodze życia. I tego wam z serca życzę. Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Chcemy. Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia? Chcemy. Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Chcemy. Prośmy zatem Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość, przez Niego umocniona, stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Marialu, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż. Tak mi dopomóż. Panie Boże Wszechmogący. Panie Boże Wszechmogący. Trójcy jedyny. Trójcy jedyny. I wszyscy święci. I wszyscy święci. Ja, Mariola, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedynej i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez Was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, żono, przyjmij tę obrączkę. Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości. Jako znak mojej miłości i wierności. I wierności. W imię Ojca. W imię Ojca i Syna i Syna i Ducha Świętego. I Ducha Świętego. Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości, jako znak mojej miłości i wierności, i wierności. W imię Ojca, w imię Ojca i Syna, i Syna i Ducha Świętego, i Ducha Świętego. Myślę, że możemy pogratulować nowożeńcom.
I poproszę też Was, czyli gości, o to, jak będziemy w trakcie, jak Państwo mówimy, będą tańczyć, żebyśmy też nie tutaj oszczędzili braw. No i właśnie okrzykli, szczególnie naszych pań. No to jeszcze raz, wielkie brawa i zaczynamy.
joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, babe? Cause I don't break your boys. I'm moving on. Godzina 20.15, a już przeodziałam marynarkę pana młodego. Butelkowa zieleń. Okej. Okay. Butonierka. I got a new love. He runs for miles. 67 fastback. Oh, it's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show. Watch me as I go. Shut it up both ways before you cross me, baby. Cause I don't break for boys. I'm moving on. Before you cross me, baby, cause I don't break for boys. Hey, hey, hey.